cast is Gruff Rhys, founding member of the Welsh group Super Furry Animals. Taith yn y ffilm hon di ar draws America yn dilyn trywydd dyn o'r enw John Evans ath draw yn 1792 i chwilio am llwyth o frodorion oedd yn ôl hanes yn siarad Cymraeg. A fel cerddor yn chwilio am ffyrdd newydd o deithio a nes i weld cyfle i wneud taith o cyngherddau ar hyd llwybr John Evans. Be ni'n neud oedd cyflwyno i hanes o i gynulleidfaoedd yn America. Oedd ddim yn gwybod dim byd am hanes John Evans a ddim yn gwybod dim byd am Gymru mewn o lei. Mae'n rhan o hanes America achos mi nath John Evans cyflawni maps o'r Missouri trodd hwnna. A gafodd hein i basio ymlaen i Lewis a Clark. Maen nhw'n enwog iawn yn hanes America fel bobl nath darganfod y gorllewin, sef mynd o'r ochr dwyreiniol i'r gorllewin dros y Rocky Mountains. Doedd o ddim delwedd o hwnna fo'n bodoli. Doedd o ddim o ddosbarth ar uchel fes wedi cael ei beintio. Felly mae lot o ddirgelwch am John Evans. A mi ysdi ati i cael ffrind do Pete Fowler i ddyfalu mewn ffordd beth yn edrych fel. Y syniad greiddiol o bod gennym ni rhywbeth tair modfedd oedd yn hongian mewn fan wrth i ni deithio, bod ni'n gallu ffilmio allan fan a bod yna rhyw fath o delwedd yn y llun. So hwnna oedd y syniad greiddiol a wedyn mi nath Louise Evans o Wrexham gath i comisiwn wedyn i creu avatar o John Evans a nath o troi fyny ac oedd o'n 3 troedfedd a fa person bach. Mae'n helpu fi i gyflwyno'r hanes. Yndi. Gwynt o'ch wrth i wallt, mae'n edrych yn fyw. Mae'r rhan fwyaf ddogfenna John Evans yn Seville, yn Sbaen. Nath o ymuno efo'r sbeinwyr dod yn Don Juan Evans. Pan bydd o farw, mi oedd New Orleans yn rhan o Ymerodraeth Sbaen. Felly, eisiau allan i Sbaen a mynd trwy llythyra fo bethau. Mae'n rhyfedd iawn gweld llythyra yn y Gymraeg yn Sbaen. Erbyn cyrraedd New Orleans, nath ni cyfarfod dynas, nath pwyntio allan, mae voodoo fetish oedd John, ydy gwir. O Africa mae voodoo'n dod a maen nhw'n creu delwedd o bobl o'r teulu. Sydd di marw. A dyna'n union oedd hwn, so nath i just pwyntio allan, voodoo doll di hwn, a voodoo fetish. Goddach chdi fath o naci, just felt avatar di hwn, naci. Voodoo di hwnna fwy. So, nath hynna newid bob dim, a nath o newid diwedd y ffilm hefyd. He then reaches the Arikara tribe. They force him to stay with them for 6 weeks, where he meets a variety of other tribes. So some call him the man with the golden tongue because he managed to persuade all these tribes to let him go past the river, and he asks everybody, Iawn, da chi siarad Cymraeg? Mae'r llyfr yn llawn o gwybodaeth so ti byth di gallu cael yn yr awr a hanner yna. A felly, mae'n gweithio dda stori achos mae yna lot o hynna iddo fo. Mae'r app yn... ti'n dilyn map o daith John Evans a ti'n pigo fyny cant o negeseuon ar y ffordd. Felly mae rhywbeth sy'n bosib i wneud ar y ffôn. Ond mae yna elfen o hanes personol yn yma, neu ella bod fi wedi clywed am yr hanes achos dwi'n rhywbeth o berthynas pell a mae'n siŵr bod hanner Eryri yn perthyn i John Evans. Dwi'n meddwl y peth diddorol ydy hanes y daith gymyddo'n trach na unrhyw hanes teuluol neu rhywbeth felly. Cyd-digwyddiad dim yn ffordd. Dwi wedi teithio America blaen a wedi gwneud ffilms yn America blaen efo Gruff, i gwir, efo Super Furries. Pan ti'n pwyntio camera yn nhw, maen nhw'n rhedag ata ti. Sy'n hollol wahanol i wlad yma, lle maen nhw'n rhedag i ffwrdd wrthach chdi, ti'n fo? Gynna ni ddarna lle mae... Da ni'r speedboats o pethau ar yr afon Ohio a rhywbeth felly. Sa'n ni'n gweld pobl ar y lan efo speedboats a sa'n ni'n... Sa'n nhw'n dechrau siarad efo ni. Sa'n nhw'n bobl gwyllgar a wedyn... Diw, ti da sbyn i ni? Sa'n nhw'n menthyg cwch i ni bethau. A ddwallgo. Gafon ni S4C on board os lici di tro yma. Fath nhw'r rhyddid i ni wneud y ffilm oedden ni eisiau wneud.
A dwi'n meddwl oedd hynna'n good call gen nhw i ddweud gwir. Dyn ni'n gwneud ffilm o blaen nhw'n separado, a nes i wneud tomon o gerddoriaeth ar gyfer hwnna. A nes i'n rhyddhau o. Efo hwn, o'n i'n awyddus i gael ei gilydd i ryddhau y record rhywun pryd ar ffilm. Wnaethon ni benderfynu'n raddol mynd yn hollol dros ben llestri a creu llyfr a ddim yn. Sy'n ni argymell gwrando ar yr album, chwarae fy'r app, gwachod y ffilm a wedyn darllen y llyfr. In that order. Sorry. Cyddaw.